ентешсем! Сире пурне те Ираида Вдовина ячӗллӗ Ай юрлар-и регионсем хушшинчи пиллӗкмӗш конкурса хапӑл тӑватпӑр. Добрый день, дорогие друзья, уважаемые гости, ценители народной песни. Добро пожаловать на пятый межрегиональный конкурс исполнителей народной песни «Пой, душа», посвященный столетию известной исполнительницы народных песен Ираиды Вдовиной. Слово для открытия конкурса предоставляется специалисту Министерства культуры по делам национальностей и архивного дела Чувашской Республики Татьяне Александровне Дмитриевой. Добрый день, дорогие друзья! Я очень рада приветствовать всех сегодня в этом зале. Я благодарю вас, что вы пришли сегодня в этот зал. Я благодарю гостей, которые приехали сегодня к нам на наш праздник. Я благодарю всех любителей песни за то, что вы ее любите. Праздник, вот этот вот конкурс, он начинался давным-давно и проходит раз в 2 или в 3 года и радует всех вот своим музыкальным творчеством. Хочу сказать, что для каждого человека песня – это одно из главных ключевых моментов в жизни. С самого детства мы слышим песню «Колыбельную матери». С самого детства мы впитываем вот этот дух народной песни. И замечательно, что есть такие люди, которые сохраняют, которые собирают вот эти песни и делают достоянием всего нашего народа. И позвольте мне от имени министра культуры вручить благодарственные письма за проведение межрегионального конкурса исполнителей народной песни «Пой душа», посвященной Ираиде Вдовиной. Благодаря вашей умелой организации и сплоченной работе из года в год растет количество участников мероприятия, развивается этническая культура и вековые традиции, открывая новые грани народной песни, имеющие большое значение в жизни как отдельного человека, так и всего общества. Желаю доброго здоровья, счастья, благополучия, успехов и претворения в жизнь намеченных планов и замыслов. Итак, благодарственными письмами награждаются коллектив автономного учреждения Чувашской Республики Чувашский республиканский дом народного творчества. Благодарственным письмом министра культуры награждается уважаемая Светлана Григорьевна Лаврентьева. Благодарственным письмом награждается уважаемый Александр Аркадьевич Осипов. И благодарственным письмом награждается уважаемая Ирина Федоровна Яковлева, преподаватель фольклорного отделения Чебоксарского музыкального училища. От всей души благодарю всех, кто был награжден, всех, кто сегодня будет выступать на этой сцене. Вы делаете большое великое дело, я вас благодарю и говорю слова Немного Хотела сказать успехов всем в конкурсе. Пусть будет все хорошо у вас. Спасибо. Спасибо, Татьяна Александровна. Конкурса хутшӑнакансене тата килнӗ хӑнасене Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Кунер халӑх фольклор ушкӑнӗ Ираида Вдовина репертуарӗнчи хӑна юррипе саламларӗ. А вас приветствовали земляки Ираиды Вдовиной, участники народного фольклорного ансамбля «Кунер» Мариинско-Посадского района. Ваши аплодисменты. Паянхи конкурса республикӑри вунтӑватӑ районтан Ҫӗнӗ Шупашкар, Шупашкар хулисенчен, Тутарстан, Пушкӑртстан тата Самар облаҫӗнчен 28 юрӑҫ хутшӑнма кӑмӑл турӗ. Ҫавӑн пекех тӗрлӗ вӗрентӳ заведенийӗсенчи музыка факультечӗсенче вӗренекен вунвиҫӗ яш-кӗрӗм хутшӑнӗ. Ҫапла вара конкурсра пурӗ 41 юрӑҫ хутшӑнать. О своем участии в конкурсе заявили 50 человек из 14 районов республики. Из них после конкурсного отбора, проведенного оргкомитетом по итогам просмотра представленных видеодисков, на финальный тур допущено 28 солистов из 14 районов республики, городов Чебоксары и Новочебоксарск, республик Татарстан, Башкортостан и Самарской области, а также 13 студентов специальных музыкальных учебных заведений. Всего 41 солист. Халӗ конкурс условийӗсемпе паллаштаратпӑр. Тӳресем конкурса икӗ категорипе хаклӗҫ. Музыка факультечӗсенче вӗренекен студентсем, художество пултарулӑх коллективӗсен чи хастар артисчӗсем. Конкурсные выступления участников оцениваются по двум категориям – студенты специальных музыкальных учебных заведений и любители народной песни. А теперь разрешите представить членов жюри конкурса. Кондратьев Михаил Григорьевич, председатель жюри, музыковед, доктор искусствоведения, заведующий отделом Чувашского государственного института гуманитарных наук. Васильев Юрий Васильевич, художественный руководитель Чувашского государственного ансамбля песни и танца, народный артист России, лауреат Государственной премии Чувашии. Медведева Ирина Александровна, профессор, доктор педагогических наук, ректор Чувашского государственного института культуры и искусства. Дмитриев Иосиф Александрович, доцент Чувашского государственного института культуры и искусств, режиссер Чувашского государственного театра юного зрителя имени Сеспеля, заслуженный деятель культуры Республики Казахстан, заслуженный деятель искусств Чувашии, лауреат премии имени Сеспеля. Осипов Александр Аркадьевич, музыковед, член Союза композиторов Российской Федерации, специальный корреспондент ГТРК Чувашия. Лаврентьева Светлана Григорьевна, заведующая отделом традиционного народного творчества Чувашского республиканского дома народного творчества, заслуженной работы культуры Чувашии. И Захарова Луиза Васильевна, дочь Ираиды Вдовиной. На нашем конкурсе также присутствуют почетные гости. Директор Чебоксарского музыкального училища имени Федора Павлова Наталья Марисовна Яклашкина и дети Ираиды Вдовиной, Вера Васильевна, Владимир Васильевич, их дети, внуки и родственники. Дорогие друзья, в проведении конкурса большую помощь нам оказало закрытое акционерное общество «КамАЗ-центр» в лице генерального директора Васильева Геннадия Григорьевича. А информационную поддержку оказали гостелерадиокомпания «Чувашия» и «Национальное радио». Большое вам спасибо. Конкурсные выступления начинают студенты, солисты специальных музыкальных учебных заведений города Чебоксара. Халӗ вара хамӑр конкурса пуҫлатпӑр. Савни анать шыв патне. Ираида Удобина репертуарӗнчен илнӗ юрӑ. Пурҫӑн тутӑрне ҫыхма пӗлес пулать. Хӑна юрри. Юрлаканӗ Анастасия Александрова, Шупашкарти культура училищин тӑваттӑмӗш курс студентки, ертӳҫи Валерий Семенов. Анастасия Александрова. Сирӗн Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусство институчӗн пӗрремӗш курс студентки Анжелика Иванова, ертӳҫи Ирина Яковлева, Аби мана хора Фияза, тури чӑвашсен хӗр юрри тата Ай кинӗм Анука Ираида Вдовина репертуарӗнчен. юрлать Ираида Вдовина репертуарӗнчен илнӗ хӑна юрри. Суккӑр мар, чӑлах мар, Самар ял ташӑ такмакӗсем. Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусство институчӗн пӗрремӗш курс студенчӗ Анжелика Алексей Иванов юрлать. Ертӳҫи Людмила Петухова. Ырут юртать, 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 куҫне уклать. Ырут юртать, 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 куҫне уклать. Тарӑн ҫырмара хӗрсем ҫырлара Эпир хӑнара тӑван патӗнче. Тӑван чӗнет, чӗнет, чӗнет кӑна пухать. Тӑван чӗнет, чӗнет, чӗнет кӑна пухать. Тарӑн ҫырмара хӗрсем ҫырлара эпир хӑнара тӑван патӗнче. Тӑван юрлать ӗҫе ташлать пӗртен янратать. Тӑван ӗҫет юрлать, ташлать пӗртен янратать. Тарӑн ҫырмара хӗрсем ҫырлара Эпир хӑнара тӑван патӗнче. Тарӑн ҫырмара хӗрсем ҫырлара Эпир хӑнара тӑван патӗнче. Тахҫан ӗлӗк-авал уйра вӑрман хӗрринче мӑнаҫлӑ юман кашласа ларнӑ тет. Айлӑмра пӗр хитре юхӑм шыв хӗрринче чӑваш ялӗ пурӑннӑ тет. Ҫил-тӑвӑл тухсан юман кашлама пуҫланӑ тет. Юман кашланине итлесе яшсемпе хӗрсем юрӑсем кӗвӗленӗ тет. Хӑйсен пин юрри-ташшине пирӗн еннелле янӑ тет. Суккӑр мар. мар, суккӑр мар, чӑлах мар, такӑнмасӑр ӳкес мар, ял пурнӑҫӗ йывӑр тесе ватӑлмасӑр вилес мар, пурнӑҫӗ йывӑр тесе ватӑлмасӑр вилес мар, нумай сӑра ҫиес мар, нумай сӑра ҫиес мар, эпӗ кӑна хӑтарма, сире ҫӑмӑл пулмалла, эпӗ кӑна хӑтарма, сире ҫӑмӑл пулмалла. Эй, тусӑм ярапа, тушмакран кӑларса, эй, тусӑм ярапа, тушмакран кӑларса, кураймансем пӑхса ларччӑр, чонӗсене ҫунтарса, кураймансем пӑхса ларччӑр, чонӗсене ҫунтарса. Пулӑшма, атӑ кирлӗччӗ мана, ташламашкӑн пулӑшма, атӑ кирлӗччӗ мана, тутарманӑн матка, илсе пачӗҫ ҫӑпата, тутарманӑн матка, илсе пачӗҫ ҫӑпата, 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 упаҫке урана, ҫӑпата, ҫӑпата, упаҫке урана, ҫӑпата мана выртать, упаҫке ташлама, ҫӑпата мана выртать, упаҫке ташлама. Мар, чӑлах мар, танмасӑр ӳкес мар, сывӑ мар, чӑлах мар, танмасӑр ӳкес мар, ял пурнӑҫӗ йывӑр тесе ватӑлмасӑр вилес мар, ял пурнӑҫӗ йывӑр тесе ватӑлмасӑр вилес мар. Алексей Иванов пулчӗ. Халӗ хӑйӗн ӑсталӑхне Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн виҫҫӗмӗш курс студентки Анастасия Кондратьева кӑтартать. Ертӳҫи Зинаида Козлова профессор, Раҫҫей Федерацийӗн культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Ҫиччӗшӗ те ай пӗр ҫил вӗрет Ираида Вдовина репертуарӗнчен. Пар лашапала анатри чӑвашсен ташӑ такмакӗсем Лидия Корнилова юрлать. Федор Павлов ячӗллӗ Шупашкарти музыка училищин иккӗмӗш курс студентки, ертӳҫи Людмила Петухова. Чӑрӑш хумханать, Манӑн ҫамрӑк пуҫ хуллен усӑнать. Манӑн ҫамрӑк пуҫ хуллен усӑнать. Лидия Корнилова. Халӗ сирӗн ума Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн пиллӗкмӗш курс студентки Наталья Михайлова тухать. Ертӳҫи Зинаида Козлова. Михаил Гочев. Хисеплӗ куракансем аса илтеретпӗр, конкурсӑн пӗрремӗш пайӗнче вӗренекен ҫамрӑксем тупӑшаҫҫӗ. Вӗсем пурте икшер юрӑ юрлаҫҫӗ. Пӗри вӑл Ираида Вдовина репертуарӗнчен, тепри кирек епле чӑваш халӑх юрри. Дорогие друзья, в проведении конкурса большую помощь нам оказало закрытое акционерное общество «КамАЗ-центр» в лице генерального директора Васильева Геннадия Григорьевича. Информационную поддержку оказали ГТРК «Чувашия», Национальное радио. Большое вам спасибо! Эпир вара хамӑр конкурса малалла тӑсатпӑр. Халӗ ҫакӑнтан сирӗн ума Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн тӑваттӑмӗш курс студентки Вероника Павлова тухать. Ертӳҫи Зинаида Козлова. Кӗсьелетпӗр Вероника Павлова. Виктория Павлова, тепӗр хут Виктория Павлова. Халӗ вара Косылин Федор Павлов ячӗллӗ Шупашкарти музыка училищин иккӗмӗш курс студенчӗ юрлать Кирилл Рыбаков, ертӳҫи Ирина Яковлева. Ҫакӑ манӑн юрра вӗренсе юлӑр, ҫакӑ манӑн юрра вӗренсе юлӑр. Эпӗ аса килсе ай юралама. Эпӗ аса килсе ай юралама. Сирӗн умӑрта Кирилл Рыбаков пулчӗ. Турӑ чӑххӑн ҫӑварсене тури чӑвашсен хӑна юрри. Ӑҫта-ши тӑванӑмсем? Ираида Вдовина репертуарӗнчи хӑна юрри. Юрлаканӗ Ксения Сергеева, Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн иккӗмӗш курс студентки юрлать. Ертӳҫи Юлия Волина. Шурачакан ҫамартине Ан ирех коштарма, Пӗр-ик витре сӑра тусан. Сцена ҫинче Алексей Сергеев, Федор Павлов ячӗллӗ Шупашкарти музыка училищин иккӗмӗш курс студенчӗ, ертӳҫи Людмила Петухова. Сире валли пӗрремӗш юрри Улӑх урлӑ ҫулсӑр каҫрӑм кӗввипе сӑвви Николай Еливановӑн Ираида Вдовина репертуарӗнчи туй юрри Пукане пек кин илме. Алексей Сергеев. Сара чечек ай шырарӑм, сара хӗре. хӳхӳне Муркаш районӗн хӑна юрри Валерий Смирнов, Федор Павлов ячӗллӗ Шупашкарти музыка училищин тӑваттӑмӗш курс студенчӗ, ертӳҫи Илья Сакмаров. Тӑван пирӗн патӑ пӗрсе кур, ай пӗрсе кур, пӗрсе кур. Пирӗн тӗле пӗлмесен, пирӗн тӗле те саппачи. Пирӗн тӗле пӗлмесен, пирӗн тӗле те саппачи. Саппачине тӑкӑпӑр кайӑк. Ҫавӑн пекех ӑшшӑн кӗтсе Елена Филипповна. Вӑл Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн тӑваттӑмӗш курс студентки, ертӳҫи Зинаида Козлова. Вӑрманта та сап-сарӑ чечек, улӑхра та сап-сарӑ чечек. Ай-яй-яй! ялӗнчи ҫамрӑксен юрри. Тапӑртатса туртать тур лаши Ираида Вдовина репертуарӗнчен Ольга Юркина юрлать. Вӑл та Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче тӑваттӑмӗш курсра вӗренет. Ертӳҫи Юлия Голина. Вӑрманта йывӑҫсем нумай, пуринчен ытла шурӑ хурӑн. Вӑл ҫапла пултаруллӑ ҫамрӑксем вӗренеҫҫӗ Шупашкарти вӗренӳ заведенийӗсенче. Ҫакӑнпала ҫамрӑксен конкурс пайӗ вӗҫленчӗ. Айтӑр тепӗр хут алӑ ҫупатпӑр, саламлатпӑр. Калӗнче жюрисем шӑпах пӗрремӗш пӗтӗмлетӳсем тума кайма пултараҫҫӗ. Вӗсем малалла ӗҫлеҫҫӗ. Эпир вара сцена ҫине Муркаш районӗнчи Токшикрен килнӗ Римма Федоровна йыхӑратпӑр. Вӑл вунӑ ҫул каялла пӗрремӗш конкурсӑн ҫӗнтерӳҫи пулнӑ. Купӑсҫи Надежда Кондукторова тархасшӑн тӑвӑллӑн алӑ ҫупса илетпӗр. Халь вара сирӗн умӑрта Ҫӗрпӳ районӗнчи Шурвар халӑх фольклор ушкӑнӗ, ертӳҫи Вера Тимофеева, купӑсҫи Александр Алексеев. Кӗтсе илетпӗр, тархасшӑн. Халӗ вара сцена ҫине Ямаш фольклор ушкӑнне чӗнетпӗр. Ушкӑн пӗрремӗш хут пысӑк сцена ҫине тухать. Алӑ ҫупса кӗтсе илер вӗсен ертӳҫи Эльвира Тимофеева. Ямаш фольклор ушкӑнӗ Ҫӗрпӳ районӗ. Ҫӗрпӳ районти Ямаш фольклор ушкӑнӗ Матур саламлатпӑр. Ҫав тери илемлӗ. Пӗлетӗр пулӗ Ираида Вдовина ҫӗрҫул каялла Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Кӗчкей ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Эпир шӑпах кӑҫал вӑл ҫуралнӑранпала ӗмӗр ҫитнине паллӑ тӑватпӑр. Паян пирӗн патра хӑнара Ираида Григорьевнӑн ентешӗсем. Вӑл чи малтанах кӳршӗре пурӑннӑ Таисия Чернышова тата ялти библиотека ӗҫченӗ Елена Павлова. Атьӑр-кӗслетпӗр Кӗчкей ялӗнчен килнӗ пирӗн ентешсем Ираида Вдовинӑн ентешӗсем тархасшӑн вӗсене сӑмах. Хисеплӗ куракан, хисеплӗ итлекенӗм, йышӑнса илсемӗр. Ираида Григорьевна Вдовина ҫуралнӑ Анлатӑл хӗрринчи илемлӗ вырӑнта вырнаҫнӑ Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Карапаш тӑрӑхӗнчи Кӗчкей ялӗнчен хӗрӳллӗрен те хӗрӳллӗ салам! Салампа пӗрлех сире ырлӑх-сывлӑх, телей, пурнӑҫра ӑнӑҫусем, телей сунатпӑр. Халӗ кӑштах эпир асаилӳ тӗнчине путасшӑн. Вӑл ҫырнӑ юрӑ мӗн сас лайӑх, мӗнле ҫырнӑ-ха вӑл ӑна? Сире ун ҫинчен Таисия Михайловна Чернышова каласа кӑтартать. Ираида Домина яланах хамӑр яла манман, йывӑр вӑхӑтсенче те яланах хамӑр яла пынӑ. Эпӗ кӳршӗ ҫынни, кӳршӗре пурӑнатӑп. Ираида Томина пынӑ чухне йывӑр вӑхӑтсем пулнӑ, ачасем вӗтӗ пулнӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн ӗҫленӗ ҫын. Ӗҫе те юратнӑ. Пирӗн яла пыма та, ял илемне курма та пӗтӗм сӑнарӗсем халӗ Ираида Томинӑн ман умма тухса тӑраҫҫӗ. Мӗншӗн тесен эпир Ираида Томина пӗр каҫхине Ираида Томинӑпа упӑшки килеҫҫӗ. Килнине пӗлмест, хапха уҫҫа пӑхрӑм. Уҫҫа пӑхрӑм та шӑпӑр-шӑпӑр хуллен-хуллен-хуллен килеҫҫӗ. Хӑнасем килеҫҫӗ. Эпир кӳршӗре вӗт унта каймалли ҫынсем. Вара нумай пулать-и, сахал пулать-и, уже тӑванӗ пырса ҫитрӗ. Атьӑр паян Ираидсем килнӗ. Эпир пуҫтарӑнтӑмӑр та майӗпен карӑмӑр. Ираида Товина пӳрте кӗриччен малтан сумкине упӑшкине тыттарса хӑй ӑсӗн лапамлӑ вырӑн хӑй хӳрере хупса пӑхса тӑрать. Ферма хирӗҫ уйра трактор шавлать. Вӑл вӗсене сад пахчи витӗр тухнӑ. Пин сад пахчи питӗ вӑйлӑ пулнӑ. Вара ун хыҫҫӑн Ираида Товина кӗрет, эпир кайнӑ лаш пуху ыйту тӑрне лаш ҫурмине ҫакса ярать. Ун чухне ҫанталӑк сивӗ, пӳртсем сивӗ. Вара кӑмака ҫумне ларать. Кӑмака ҫумне ларать, ларатпӑр, Кӗрекене ларатпӑр, ӗҫетпӗр. Ираида хӑйӗн ҫепӗҫ сӑмахӗсемпе пире калать: «Юрӑ пуҫлатпӑр». Мана калать: «Эс, тет, юрра часах вӗренен-ха», тет. Вара ун хыҫҫӑн Ираида Довина пӗтӗмпе эпӗ хамӑн ӑшра шутлап, ҫампа кӗмен-ҫке, пӗтӗмпе хӑй сӑнаса пынӑ пӗтӗмпе. Пӳрте кӗрет вӑл тухса пӗтӗм фермӑна пӑхнӑ, уя пӑхнӑ, пӗтӗм сад пахчине пӑхнӑ, пӗтӗмпе сӑнанӑ. Вот ҫавӑн пек эпир халӗ эпир унӑн юррине ӑна аса илсе Ол ман куҫ умне паянхи кун пӗтӗм енӗпе тухса тӑчӗ, пӗтӗм енӗпе. Ҫав таранччен йывӑр вӑхӑта чӑтса ирттернӗ, ҫав таранччен йывӑр пулнӑ. Ӗҫлеме те йывӑр, пур енӗпе те. Халӗ эпир уна аса илсе ҫак куҫ умне тухса тӑнипе пӗр юрӑ юрласа парас тетпӗр. Сас лайӑх. Уя тухса имени саслая, Уя тухса имени саслая, Трактор комбайн сасилая, Трактор комбайн сасилая. хисеплесе чӗннӗшӗн паян. Хӑвӑра, хӑвӑра пысӑк тав, илемлӗ аса илӳшӗн. Тавах. Мне Ираида Вдовина Сӗнтӗрвӑрри районӗнче ҫуралса ӳснӗ, анчах та унӑн иккӗмӗш тӑван районӗ темле пулсан та Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗ. Вӑл унта качча кайнӑ, Ҫӗрпӳ районӗнче 40 ҫула яхӑн ӗҫлесе пурӑннӑ. Вӑл пӗлетӗр пулӗ, учитель, вӗрентекен пулнӑ. Ҫавӑнпа та паян пирӗн патра хӑнара ытларах Ҫӗрпӳ районӗн фольклор ушкӑнӗсем. Кӗтсе сирӗн умӑрта Ҫавал фольклор ушкӑнӗн вӑл та сире хӑйӗн юррисене парнелет. Илемлӗх ертӳҫи Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Нина Григорьева. Ҫӗрпӳ районӗнчи Ҫавал фольклор ушкӑнӗ. саламлатпӑр, тархасшӑн кӗтсе илетпӗр тӑвӑллӑн алӑ ҫупса. А, дорогие друзья, с удовольствием напоминаем, в проведении конкурса большую помощь нам оказало закрытое акционерное общество КАМАЗ-центр в лице генерального директора Васильева Геннадия Григорьевича. И информационную поддержку оказали гости радиокомпании «Чуваша» и Национальное радио. Большое им всем спасибо. Также огромная просьба проявить уважение к конкурсантам, не ходить во время выступлений и, пожалуйста, отключите ваши телефоны или переведите на беззвучный режим. Также большое спасибо. Халь ӗнтӗ малалла хамӑр конкурса ирттеретпӗр. Иккӗмӗш отделенире художество пултарулӑх ушкӑнӗсен солисчӗсем тупӑшӗҫ. Чи пӗрремӗшӗ сир туман. Хумханса тухать Комсомольски районӗнчи Каҫал халӑх фольклор ушкӑнӗн солисчӗ Петр Баринов. Кӗтсе илетпӗр. районӗнчен Ҫемҫен пусма мӗн лайӑх анатри чӑвашсен хӑна юрри. Юрлаканӗ Валентина Борисова, Канаш районӗнчи Шӑхасан ялӗ. Ҫӗмӗрле районӗнчи Тӑванкасран килнӗ Альбина Ванеева. Кӗтсе Альбина Ванеева, Ҫӗмӗрле районӗ. Тӑванушка тӳри чуна ҫырларан таврана. Тӑванушка тӳри чуна ҫырла парса хӑварам. Тӑвансем юрататӑп сире, юратӑр эсир пире. Юрататӑп сирӗн кӑмӑла. Тӑвансем, юрататӑп сире, юратӑр эсир пире. Юрататӑп сирӗн кӑмӑла. Тӑванушка тӳре чуна эп мӑйӑртан таврана. Тӑванушка тӳре чуна мӑйӑр парса хӑварам. Тӑвансем, юрататӑп сире, юратӑр эсир пире. Юрататӑп сирӗн кӑмӑла. Тӑвансем, юрататӑп сире, юратӑр эсир пире. Юрататӑп сирӗн кӑмӑла. Тӑванушка тӳре чуна эп кӑмпаран таврана. Тӑванушка тӳре чуна кӑмпа парса хӑварам. Тӑвансем, юрататӑп сире, юратӑр эсир пире. Юрататӑп сирӗн кӑмӑла. Тӑвансем, юрататӑп сире, юратӑр эсир пире. ҫине Валентина Викторовна йыхравлатпӑр. Шупашкар хули. Регина Викторовна. Сцена ҫинче Зоя Данилова, Элӗк районӗнчен килнӗ юрӑҫ. Хам-хам-хаяр, хам-хаяр, ай хама-хаяр, хам-хаяртан хам-хӑрах, ай хам-хӑрах. Ҫынсем епле, ҫынсем епле, ай хӑраҫҫӗ-ши? Манран тарса, манран тарса пытанаҫҫӗ-ши? Хам-хам-хаяр, хам-хаяр, ой, питӗ хаяр, хам тӑвансем пускилсем епле чӑтаҫҫи? Манран хӑраса-хӑраса ай ҫӳреҫҫӗ-ши? Куна мӗн тӑвас-ши тесе ай шутлаҫҫӗ-ши? Хам-хам-хаяр, хам-хаяр, ой, тискер. Кайран тете ку тесе вӑл шутлать. Шутламан та ҫул ҫине, шутламан та ҫул ҫине, симес курак шанаса. Шутламан та тӑвансене, хисеплесе чӗнесе. Лутра ҫеҫке мӑйӑрне, лутра ҫеҫке мӑйӑрне, татичченех савӑнтӑм. Татсан пӗре савӑнтӑм, ҫисен тепре савӑнтӑм. Ай, тӑвансем, тӑвансем, ай, тӑвансем, тӑвансем, хисеплесе чӗнсессӗн, чӗнсен пӗре савӑнтӑм, килсен тепре савӑнтӑм. Чӗнсен пӗре савӑнтӑм, килсен тепре савӑнтӑм. Зоя Данилова пичӗ. Каяс килет тӑвансем патне хӑла юрри, Чӗмпӗртен илтӗм чӗн йӗвен Ираида Вдовина репертуарӗнчен юрлаканӗ Анна Егорова, Шупашкар хули. Каясах килет хура вӑрманне, Татасӑм килет кӑвак чечекне. Килесӗм килет тӑвансем патне, Туяс килет вӗсен кӑмӑлне. Сцена ҫинче Анна Егорова пулчӗ. Пирӗн конкурс малалла пырать. Сцена ҫине Вера Порфирьевӑна чӗнетпӗр. Кугейс поселокӗ. Тархасшӑн. Уй-хир тулли, Ути-пуси, кукурузи, эпир хамӑр уй-хир хуҫи. Ҫавӑнпа пуян пирӗн колхоз. Улах тулли, ухле-мули, Урхамахал пӗве тулли, эпир хамӑр уй-хир хуҫи. Ҫавӑнпа пуян пирӗн колхоз. Пахчи, пахчи, Халӑх юррине юратакансем Етӗрне районӗнче те нумай. Лапракасси ялӗ Александр Иванов юрлать. Вӑрмана кӗрсен мӗн сасӑлайӑ? Вӑрмана кӗрсен мӗн саслайӑ? Кайӑк-кӗшӗк сасилая, кайӑк-кӗшӗк сасилая. Ӗҫе тухсан мӗн сасӑлая? Ӗҫе тухсан мӗн саслая? Ӗҫчен халӑх сасилая, ӗҫчен халӑх сасилая. Уя тухсан мӗн саслая, уя тухсан мӗн саслая. Трактор комбайн сасилая, трактор комбайн сасилая. Ферма кӗрсен мӗн сасилая, ферма кӗрсен мӗн саслая. Выльӑх-чӗрлӗх сасилая, выльӑх-чӗрлӗх сасилая. Пӳрте кӗрсен мӗн саслая, пӳрте кӗрсен мӗн саслая. Ача-пӑча сасилая, ача-пӑча сасилая. Илемлӗ районӗ, Лапракасси ялӗ. Чӑваш халӑх юррине хамӑр патра чак мар, ытти регионсенче хисеплени, юратни те савӑнтарать. Ҫакна ҫирӗплетсе Ираида Вдовин ячӗллӗ конкурса тӗрлӗ регионсенчен юрӑҫсем васкаса ҫитрӗҫ. Кӗтситӗр сирӗн умӑрта Самар облаҫӗнчи Исаклы районӗнчен килнӗ Вера Иванова. Чӗмпӗртен илтӗм, чӗн-евенте, Чӗмпӗртен илтӗм, чӗн-евенте, Чӗннӗ ҫӗре ҫӳреме, Чӗннӗ ҫӗре килнӗ пирте, Ятламасан юринччӗ. Самартан илтӗм сарӑ ҫуна, Самартан илтӗм сарӑ ҫуна, Савнӑ ҫӗре ҫӳреме. Савнӑ ҫӗре килнӗ пирте, Тӑвансем ыран ятлӑр. Хусантан илтӗм хуралаша, Хусантан илтӗм хуралаша, Хуранташсем патне ҫӳреме. Хуранташсем патне килнӗ пирте, Тӑвансем ыран ятлӑр.